Dat one here mi a do now, da Mohawk, yuh see mi? Dat one here a rock di town right now. Yeah. It's a walk-in shop still, yuh know. So if yuh deh pon di road and yuh feel like yuh waan a trim, or yuh a drive far and feel stop dem, yuh just come dash a trim, yuh see mi? Well, sometimes when di shop full, yuh know, circle back and just do di next one fi dem time, yuh know. Di momo suppose have a broadness at di top, come right down inna a V, yuh see mi? Dis yah mi a tell yuh is a T9. Bust a clean up pon it. Draw fi di eye. Jimmy borrow di eye. See it deh? Akeem, Akeem. Akeem cyaan spell, but Akeem, man. Alone drama, yuh see? Razor blade. Water. Water mek di razor slide better. A knife. Razor knife. Yuh slide it inna dis. Kids, don't try dis at home. Yuh see mi? Oh, dis is just a normal paper. Old school, yuh know? No, no, no. Catch di level. Finishing touch. Alcohol, but we fi a rum, yuh see mi? I line up now. Don't bother me, boy. Yeah, man, sting it, man. Yuh see, yuh do a good work, di parents send him back. That's when yuh put yuh mind and yuh heart into di work, better than pocket money. Oh. Yeah, when yuh mind and heart inna work, it bring in di pocket money. When yuh just a start, yuh frig up whole heap a head until yuh come perfect. And di last time him frig up a head, a man run him down wid a cutlass, yuh know.